الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. Вай тахана болуш болу, боцца болуш болу хьехам а доӀан гондахьа хир ду. Шеко яц, АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь а, вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, суннатехь а деза дийцина ду доӀа дар. АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долуш Къуръан чохь боху вайга: «ادعوني أستجب لكم». Шега доьхийла, ша жоп лур ду шуна боху. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». Шега, шена Ӏибадат дан куралла еш болуш болу нах ша жоьжахати чу кхуьссур ма бу боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Хьовсийша, шега Ӏибадат дан бохуш дерг, хӀинца «ادعوني», шега доьхуш, шега жоп лур ду боху, шолгӀаниг а шена Ӏибадат дан куралла еш болуш болу нах ша жоьжахати чу кхуьссур ду. И доӀа, элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь боху: «الدعاء مخ العبادة». И доӀа, ахь деш долуш долу доӀа, ахь хьан Ӏибадатан уггаре мехала хӀума ду боху. Иракехь а, Басра чохь а, Иракера шахьар чохь, базар юкъула хьавогӀуш хилла вай авлияех цхьа авлия а, Ӏелимчу нахах цхьа Ӏелим стаг а, ИбрахӀим бин Адхам бохуш. Цхьа дика стаг. Оцу базар юкъула хьавогӀучу хенахь а, оцу базар юкъахь болчара хаттар дира боху: «Я ИбрахӀим, я Исхьакъ», аьлла, Абу Исхьакъ аьлла цуьнан кунья хилла-кх и. «يا أبا إسحاق، إن الله تعالى يقول، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Дала шега деха, ша жоп лур ду боху. «ونحن ندعو الله فلا يستجيب لنا». Тхо Деле доьхуш ду, тхуна доӀан жоп ма ца ло аьлчи, тӀаккха ас, Аба Исхьакъ ИбрахӀим бин Адхамас элар боху: 10 хӀуманна тӀехь дегнаш делла ду шу, Дала доӀан жоп муха лур ду шуна аьлла. Хьалхарниг а, шайна АллахӀ вевза боху аша, АллахӀан хьакъ дӀалуш дац шу. Къуръан доьшу аша, Къуръанаш доьшуш ду шу, цуьнца Ӏамал еш дац шу. Шайн элча, Делан салам хуьлда цунна, и веза боху аша, цуьнан суннатана тӀаьхьадевзина деш хӀума дац шу. Шайн иблис, шайтӀа шайн мостагӀа ду боху аша, цунна тӀаьхьадовзуш ду шу. Шайна ялсамани чу даха лаьаш ду боху аша, оцу ялсамани чу даха лелош бахьанаш дац шу. Жоьжахатенах шаьш кхоьру боху аша, оцу жоьжахатенах ларделла лелош бахьанаш дац шу. Валар баккъала хьакъ ду боху аша, оцу валарна кечам беш дац шу. Нехан гӀалатонаш юьйцу аша, шайн гӀалатонаш ойла еш дац шу. Делан ниӀматаш дууш ду шу. Оцу Делан ниӀматаш шаьш дуучу хенахь АллахӀана шукур деш дац шу. Шайн белларш дӀабухкуш ду шу, церан хьакъ дӀалуш дац шу. Дала доӀан жоп муха лур ду шуна аьлла ИбрахӀим бин Адхамас. Хьовсийша, лераме махкахой, хӀара хӀумаш вай лера а лерна, вай хьовсичи, АллахӀ вовзар, элча вовзар, цунна тӀаьхьадазар, ялсаманиш, жоьжахатиниш, вайна эхартахь долуш долу дахар Ӏамадар. Иштта вовшийн сий тӀе кхийдаш долуш долуш хӀуманах ларвалар. Тахана нахана ахь тӀе цхьа пӀелг хьажучу хенахь, хьажал хьуна хӀара. Хьо нахана тӀе цхьа пӀелг хьажуш ву, хьан кхо пӀелг а хьайга бирзина хьоьга. Хьуна а хьайга кхузза догӀур ду хьоьга, хьо нахах кхардахь. Нехан гӀалатонаш юьйцу вай, шен гӀалатонаш ойла еш дац вай. Хьовсал шуна оцунна, Дала доӀан жоп муха лур ду. АллахӀ субхьанаху ва таӀала аятехь: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم», боху. Дала цхьана къоман тӀера, тобанна тӀера хьал хуьйцур ма дац, оцу къомо, оцу тобано шаьш шайна тӀера хьал хийццалц. Лераме махкахой, вайнах, вешан хьал хийца деза вай, вайна тӀедогӀуш тӀебогӀуш мархий бутт бу. ХӀара ШаӀбан бутт юкъара тӀехбаьлла, дукха ца йисна, иттех де дукха ца дисна вайна. ТӀебогӀуш беза мархий бутт бу, еза хан, хӀара хан ю еза дӀайоьдуш. ПӀераскан буьйса ю тховса. Кхана пӀераскан де ду. АллахӀ субхьанаху ва таӀала тоба дина, шега верзар вайга кхойкхуш, вайга, вай тоба дар сатесна ву, шен къинхетам, шен боккхаларе тера цуьнга шегахь. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша мархий бутт чу кхачадойла вай. Оцу мархий бутт чохь долуш долу, шен боккха болуш болу къинхетам, шен шорта долуш долу беркат схьаэцначарех дойла вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.